So, good day guys. Aron akong ipakita og insaon paggamit sa tags, custom fields, and custom values to segment and store contact info sa Zapify.io. And first, to create tags, let's go to settings. Pangitaon na to diri si tags. So, from there, maka-create ta og tag by clicking this one, new tag. So, nag-loading pa siya. Ah, Okay, so, click na to, new tag. And then, for example, leads. No, leads. So, create. So, ang leads is na-add na siya as tag. Now, to put this tag sa contact, uh, let's go to the go back sa ta. Then, pangitaon na to ang contact na atong gusto itag. So, for example, kani si Jovan, um, exact, si Jovan, add lang to siya og tag as kadtong gi-create ato ganina. So, kani siya. And then, matag na siya ana. Now, for the custom fields, adto ra gyapon ta siya settings. So, here under the custom fields na ano, so diri ata makahimo o fields like services, uh, service interested in or referral resource. So, yun ana. So, mag-add lang tag field. Tapos, and then, so, yun ana. And then, for the custom values, naa-ara gyapon siya sa settings, and then click lang nimo ni siya ubos sa custom fields, and then diri maka-add na ka og custom values. And that's it.